Caan ṭha a kan serpiak ṭhantu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Hallelujah. Kan Pathian thangṭhat le hlasak a nuam tuk i kan fanu nih hla vun sak ah khan ah na kan ṭhang kan i nuam taktak. Nama hi a minung cun nan tlawm nain Pathian kan thangṭhat a nuam tuk i sunglawi tuk in kan theih i lam a kan hruai ṭhantu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Hika kan pawng hin hlasak ka vun theih ve i sunglawi chinchin in ka vun theih i Laimi hi khoika kan kalnak kip ah Pathian biak le thangṭhatnak in caan kan hmanmi ka hmuh tikah sunglawi taktak a sunglawi tuk lunglawmhnak tampi ka ngei. Thaizing Bawipa ni si lai thaizing zongah sunglawi tein Bawipa nih rem ti ahcun chun ah kan i tong ṭhan hna lai. Cun tuzan hi ka hin kan pastor te sia bik siseh sia cung siseh nih ti an vun kan telpi le kan i lawm ngai. Pastor hi zei kan rak si lo zongah hin Pathian nih rian a kan khinhmi ti um tikah kan luh chuahpi hna tikah hin tha nuam tuk i kan i lawm. Cun ka khin koi de Daniel tu cu le nau le he kan median rian an ṭuan i kan i lawm taktak. Nanmah thawng khan a ṭhami hoi na um ahcun caan saupi Pathian bia kha mi vialte caah a taang lai. Nanmah nan um lo ahcun tlamtling lo ngai ding khi si. Pathian nih laksawng an pekmi hna hmangin a rian nan ṭuannak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Ti kha lunglawmhnak tawite vun chim ka duhmi a si. Zan kha Pathian bia kan i hrawmmi cu Efesa dal hnihnak khan si. Dal hnihnak caang le khatnak khan kan i hrawm i caang hranak tiang zan kha ka rel i caang hlei khat le 12 kha kan hrawmh hna i ni hna cu caang 14 in caang 20 le caang 14 in caang 20 tiang kha Pathian bia hrawmh ṭhan kan duh hna i nain caang 14 khan ka vun rel ah dongh tiang ka rel ko lai. Caang 13 in ka rel le caang khat te vun tanh kha cu ṭhat lai lo caah Bible a kemin an um siah cun Bible kan rak kau cio hna lai. Bible ka vun rel lai. Efesa dal hnih caang 13 in. Sihmanhsehlaw ti i ai thok caah khan ka siarem lo i 12 ah kong kir ṭhan lai. Oh, zan ka rel ciami ka vun nolh ṭhan lang law culo cun biahmang nan vun pehtonnak ai lak lo deuh sual lai. 11 in ka rel lai. Cucaah nannih cu chuahkehnak in Gentile mi nan rak si i kut in an takpum ah cuarpar aa tanmi hna nih a hlan ah cun cuarpar tan lomi tiah an rak in ti hna. Cu lio caan ah cun Khrih loin khua nan rak sa. Israel chungkhar zongah nan rak i tel lo. Kaphnih biakamnak ca zongah khual nan rak si i ruahchannak zeihmanh loin le Pathian ngei loin vawlei ah a rak ummi nan rak si kha i philh hlah u law ti. Tuzan kan fanu te nih hla sakmi ah khan ka vun duh tukmi biafang cu a hlan ah santlai lomi le zeihmanh lomi ka rak si timi te kha bia a hman i maka hlan i vun langhter cu a hlan zumtu Khrih chung kan rak um hlan ah zeihmanh lo ka rak si ti bantukin tuzan ah kan relmi ah khan 11 le 12 nak ah kannih cu Pathian loin ruahchannak ngei loin Israel innchungkhar kha zongah tel loin biakam fa zong si loin zeihmanh si loin Jew mi hna nih rak nekmi nanmah rual hi cuarpar tan lo rual fihnungmi nan si tiah rak timi kan rak si ee ti, kan rak si ee ti. Caang 13nak kha vun rel hmanh law, sihmanhsehlaw tiah ti. Sihmanhsehlaw timi biafang ai vun i thok khan a hlan vialte rak sinak kha sinak thar ai thok cang ti kha na philh lai lo i sihmanhsehlaw nannih cu lamhlapi ah a ummi, lamhlapi a rak ummi hna atu cu Khrih chungah nan um cang i Khrih thisen thawngin lamnai te ah ratpi nan si cang. A hlan ahcun Khrih ngei lo, Pathian biakam lengfa, cuarpar tanmi pawl nih nanmah rual i cuarpar tan lo, thurhnawm, phungphai ngei lo, minung bantuk si lomi tiah rak nehsawhmi rak si hmanh usih law tu cu Jesuh chungah nan um cang caah a ti i atu kan dirhmun le a hlan kan dirhmun kha cuai a vun thla i tuzaan i hrawmh kan duhmi hna cu caang 14nak khan si. Zeicahtiah amah hrimhrim kha kan daihnak a si i kan karlak i ṭhentu vanpang kha a chimh dih i kan bu hnih in pakhat ah a kan ser cang ee ti. Caang 15nak phungbia le a chung i a ummi nawlbia biakhiahnak he aa ralmi vialte kha amah nih a taksa hrimhrim khan a hrawh dih cang i kan pahnih in amah chungah cun mithar pakhat ah a kan ser. Remdaihnak kha a kan tuahpiak. Kan pahnih in Pathian ah pumkhat kan sinak lai cross ah a kan rem. Cuticun ralnak kha a thah. Cun Khrih Cun Khrih cu a rung ṭum i lamhla i a ummi hna siseh, lamnai ummi hna si hna seh, remdaihnak thawngṭha kha a chim. Cucaah kan pahnih in amah ruangah thlarau pakhat thawngin Pa sinah kalnak lam kan ngei. Caang 19nak. Cucaah atu Cucaah atu ahcun nannih cu khual le ramdang mi nan si ti lo, sihmanhsehlaw mithiang hna he khan miphun pakhat ah miphun pakhat nan si i Pathian innchungkhar khat chung i minung nan si cang. Caang 20nak. Cun apostle le profet hna i dirhmi inn hram cungah sakmi nan si i Jesuh Khrih amah hrimhrim kha innkil lunglu cu a si. Amah cungah cun cu innpi cu a ningpi in hmunkhat te ah sak a si i Bawipa hmun thiang bik ah a hung cang. Amah ah cun nannih zong hmunkhat te ah thlarau in Pathian umnak hmun ah sakmi nan si ve. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Eh, siama kan ṭhutnak um ko kha. Na naunu pawng te khan ṭhu ko e. Tuzaan cu kan in hlam nawn i zeidah si hnga aw kan ti i nan minung hi program tampi ngeih khawh si kan ti na vun rai kan i lawm tak. Ei Bible ca tuzaan ah ka relmi kha kan fian rua te ka ruah i cawnnak khi ngei u law a caang tete kha van ṭial ning law vun in hrilhfiah hna ning law khi nan theih ning khi tampi khai vun i chap hnga nain zei khom an selaw duhsah tein ka vun chim lai nan fian ko lai te ka zum i tuzaan i a tlang i tar ka duhmi cu the blessing of being in Jesus Christ. Jesuh Khrih chungah kan um tikah zei bantuk thluachuah dah kan co ti hi tuzaan ah hrawm kan duhmi hna si. The blessings of being in Jesus Christ. Jesuh Khrih chungah kan um tikah zei bantuk thluachuah dah kan co? Nizan ah a hlan kan sining kong kan hrawmh hna i nizan kha biadawh lo le san kan tlaih lo ning le fih kan nun ning le kan sual ning le kan ṭhat lonak kong vialte kha nizan ah khan tampi kan chim i makhakha kan chuahkehnak bak cun makhakha kan rak si taktak. Sinain Jesuh Khrih chungah kan um tikah zeitindah kha tluk in mi bon lo ruahchannak a ngei lomi kha zei bantuk minung ah dah Jesuh nih a kan thlen, Pathian nih a kan hmuh ning hi zeitindah ai thlen ti hi the blessing of being in Jesus Christ, Jesuh chung um i thluachuah ti hi tuzaan ah hrawmh kan duhmi hna si. Pathian biaknak le thangṭhatnak kan vun ngei ta ṭhan hna lai. Kan awlei ka vun hlir ta ṭhan hna si. Nan vun ka zulh lai. Jehovah Pathian lawnglawng hi ka Pathian a si. Fapa ngeihchun te kha a ka pek i a ka khamh. Amah cu ka chungah thlarau in khua a sa i cu thlarau lila cun amah cu ka biak. Kan kut kan ṭhum hna, thlacamnak ka vun ngei ta lai. Hallelujah, dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, vawlei cung i a semmi lakah Jew na miphun nai thimmi hna hi sunglawi. takin na zohkhenh hna i thluachuah na pek hna i nihin ni tiang na biakam bantukin ahohmanh nih an tei hna lo i khuazei kaan kal paoh ah fimnak dangte he fimnak hleice he na thawmh hna i na biakam a si caah Bawipa zeizong vialte hi nangmah nawl a si caah kannih Gentile mi hna nih phunzainak nawl kan ngei lo. Nang cu umsertu na si, kannih cu tlak kan si. Umsertu nih tlak cu a duhmi um paoh ah sernak nawl a ngeih bantukin na duhmi paoh kha nei thimmi miphun an cang ko i na thim lomi paoh hna kha cu na thim lomi paoh kan si ko i Bawipa zei ruangah dah na ka thim lo tiah phunzainak nawl kan ngei lo. Chuahkehnak ah i dang bak hmanh selaw Khrih nih kan caah thihnak a tuarnak Khrih thawngṭha thawngin na mithim bantuk ah na kan thlennak thawngṭha tuzan i hrawm a um lai tikah Thlarau Thianghlim a hlan i kan dirhmun ṭha tein na kan theihter lawng si loin Khrih velngeihnak le thawngṭha ruangah Jesuh Khrih chungah ummi paohpaoh hi zeitluk in dah mi thluachuak ah kan i can ti hi tuzan a rami vialte nih Bawipa na kan theihter ṭhan lai, kan theih ṭhan lai caah na min thangṭha ko seh. Biachimtu nangmah na si zungzal bantukin tuzan zongah nangmah nih bia kan ruah ṭhan ko. Kannih cu na hmanrua sawhsawh kan si. Bawipa tisa bia nangmah nih kan thleidan piak law na bia cu ticawh lo tein kan theihter law na mithiang vialte nih na bia cu na bia ning in thei ko hna seh. Thangṭhatnak i pe law sunparnak i pe ṭhan ko. Kan in biak, kan in lawmh, kan in thangṭhat. Lawmhnak in a sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Tuzaan i ka tlangtar cu Jesuh Khrih chung i ummi thluachuah Mirang holh in ka chim ahcun Mirang holh thiammi tampi nan um i the blessings of being in Jesus Christ. Jesuh Khrih chung um i thluachuah a um zia kha tuzaan ah hrawmh kan duhmi hna cu si. Zeidah mah nih cun kai tinhmi keimah nih kai tinhmi tiah ti ko ning law minung biachim in Paul cakuat cu si. Paul nih Efesa khua ca kuat tik hna ah a hlan ahcun Gentile mi cuarpar tan lomi nan si ke fi a nung tukmi Pathian biakam zong ah nan i tel lo, ro co ding zong nan si lo, Jesuh zong nan nei lo, Pathian zong nan hngal lo ma te khan saram le minung kar ah a vak sawsawhmi nan si nain Jesuh Khrih nan um hnu ah macun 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 nan i thleng dih cang tiah Efesa khuami sin i ca kuatmi hna kan hrawmh ṭhan hna tikah Bawipa nih zeidah a kan duhmi a si ti kha vun hrilhfiah ta ka duh i sawm le thazaang pek le mi hi Bible cacang i a kan tinhpiak duhmi cu Jesuh Khrih na ngeih lo a si ahcun Jesuh chung um na duh ve nak hnga ding khi a si. Jesuh Khrih chung a um cangmi hna nih aw mi thluachuak tuk pei ka si hi, a hlan ah mi thluachuak lo ka si nain atu cu mi thluachuak tuk ka si ti thluachuah mi minung le innchungkhar kha nai tel zia kha nai hngalh khawh nakhnga ding ca le a piangthar lomi vialte hna nih pianthar nan duh i tuzan hrim ah Jesuh chungah nan i khumh ve i nan dirhmun ai thlen ve nakhnga ding tinhnak he hi tlangtar in Pathian bia hrawmh kan duhmi hna a si. Ta pin lei kalang ah kalang i Pathian bia kan hrawm deuhmi a tam deuh cu in him in Christ Jesuh chungah amah chungah ti kha zan hnih zan thum chung kan chim i makha ṭhiamṭhiam ka Paul nih a vun nolh i a hlan ah cun Gentile mi nan rak si. Khrih nan ngei lo, Pathian zong nan hngal lo, khual le ramdang mi nan rak si. Asinain atu ahcun Jesuh Khrih chung ah nan um cang caah tiah a ti. Atu cu Jesuh Khrih chung ah nan um cang i nan dirhmun vialte khai thleng i pakhatnak ah cucu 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 nan si ti kha a vun tlar kha si. Jesuh Khrih chung ah in him in Christ Jesuh Khrih chungah ka um, Jesuh Khrih chungah amah chungah kan um ti hi Paul nih Efesa ca kuat tikah voi 20 dengmang a hman. Rel ahcun voi 20 hmanh ring rua lo ka ti. Amah chungah, amah chungah, amah chungah ti voi tampi a chim. Lai Bible ca tu nih cun Jesuh Khrih thawngin, thawngin, thawngin tiah a ti. Thawngin a ti tikah a yahta khi a tling kho lo. In him ti cu a chungah Jesuh nih a kan zual, Jesuh nih a kan khumh, kan ningzahnak le kan i dawh lonak vialte kha Adam kha tuuphaw nih a zual i Adam le Evi kha tuuphaw chungah an i khumh bantukin kannih zumtu vialte zong hi Jesuh chungah kan i khumh a si a si ahcun Gentile mi na si zongah zeitindah Bawipa nih an thlen? Thluachuah co lo dingmi na si zongah zeitindah thluachuah na co ti khi tuzan ah fianter ka duhmi si. A tlangtar ka vun chim ta lai i ka thinlung ah chuak ngaimi cu Malay mi hi kan zoh hna tikah nan fim deuh tuk nan ti cio ko lo ma? Laitlang nakin Laitlang kan rak um lio nakin kan ṭhangcho deuh nan ti ko lo ma? Laitlang nak cun Laitlang minung le Malay ummi Laimi kan zoh hna tikah tam tuk in Laitlang ummi kha nan kan tei. Nan thil hruk, nan puan eih, nan cawlcangh, nan fim deuh tuk. Nan ṭhangcho tuk asinain a rak ṭhangcho lo hrat cu nihin kan i chawhnak ka zoh i Laimi kal le Malay kal kha tlawmpal te cu ai dang deuh. Kan thil hruk zong kan thil chiat le ṭhat tuk kha cu phundang va si ko selaw kan kal le Laimi cu Laimi ka hmuhmi paohpaoh kal pah i phone ai chawn lomi tu tiang ka hmu rih hna lo. Laimi hi dah phone ai chawn cem kan si lai ka ti. A ruang cu kan nu le kan pa kha inn lei an um caah si. Khakha cu ramdang min in kan thei lo kan biathli si. Nain Laimi ka hmuhmi paohpaoh an kal pah phone nih ngakchia zong nih chawn upa zong nih chawn vawlei cungah busy bik hi kanmah Laimi kan si lai te ka ruah i ṭhan cu kan ṭhangcho tuk ko nain Malay ahcun tlawmpal te cu theih khawh cu kan si rih nain Laitlang lei kan um he ka vun tahchunh tikah nan mui zong ai dang bak cun nan thinlung put zong ai dang nan ṭhangcho taktak si. Zeiruangah tiah cun Malay i Malay ram chung ah nan um caah Malay nih kham len in kham hna hmanh selaw Malay thluachuah cu nan co in nan ei nan din bak. Malay ti nan ding, Malay thluachuah nan co, Malay phaisa nan hmang, an rawl thawthaw nan ei, an inn ṭhaṭha chungah an aircon duh paoh in nan hman i Malay ram chung in an um caah Malay ram thluachuah vialte kha a dihlak in a khunyi nan ngeih lo hmanh ah tam tuk nan co hi nan theih kho ko lai. Zeiruangah tiah cun Malay ram chung i nan um caah Laitlang nih khan cun Malay thluachuah hi cu kan co ve ko nain kan co ning kha lam a chung i va um lo ahcun a bel tete lawng khi si. Nan hman hlei kha nan vun kan kuat tawn i Malay um lomi nih cun Malay thluachuah kan co ning khi a va tlawm deuh. Malay ram chung i ummi bak cu nan titsa ai thleng, nan fale tete an thingthei ei, an sa ei, an rawl ei ka zoh tikah nan ei bang tete hmanh khi lam nai se cun vun fu ni inn lei ah vun phurh ding tluk khin a um. Cu tluk cun Malay thluachuah nan co. Cucu zeidah i phe awk um? Amen. Amen. Dole nan titsa le nan muisam hi Laitlang ma ti khan kan rak si tung lo fiang ten te ko si. So ko ma Lai lei ah cun kuak dim dem te tem pe kan um ko tu cun nan i rem tuk nan i dawh tuk. Vun fianter ka duhmi cu Malay ram chung i kan um caah Malay thluachuah kan co. America na va phak i ram thumnak na va phak i America ram chung i na um siah cun America ram chung thluachuah vialte kha na duh zongah na co lai, na duh lo zongah na co lai. Mah cun ka ruat lengmang i kanmah lungput he maw a biapi deuh maw kan umnak he dah biapi deuh ti khi atu zan ka ṭhut lio ah khan ka sermon kha ka ruat i kan umnak ram ṭhat he maw biapi deuh maw mah hi dah a rak fim hrimhrim hi a rak biapi deuh mah rak fim ah hin maw fim deuh a si maw ram fim i kalak khan dah fim deuh si ti kha siacung a phi rak a pe ve te to pumh dih khan Khua lei kan um ah khan fim bak u selaw na khua le kan khua khan um a fim bak u si ca tampi rel u si computer he khuate um a fim bak u si makha kan khua kan chuah kan kehnak khua khan fim taktak khan ai ve a um ning law fim taktak ning law ca zoh ning law rel ning law mah khan ma mi phak khawh deuh a si hnga maw ram fim bak i khua va sak ah khan dah fim khawh deuh le ṭhan a rang deuh ti kha tuzan ah cuai ka vun thlai. A phi ka chuahmi cu ai ve ah khan computer he tahchunhnak ah ai ven vialte kha aircon he tuah dih si inn ṭha ṭha zong tuah u selaw ai ve um ahcun ai ve standard te khan um hau ko. Ai ve ram kan um ahcun ai ve i thluachuah te kha makha to a hau ko. Khanakin a rang deuhmi cu Pathian nih thlua chuahmi ram i kan um si ahcun thluachuah vialte. vialte kha zei na ti theng lo zongah Kawl holh ka hman cun a lulu in amah tein i hrawm le tinco a si. Cu bantuk cun Jesuh Khrih chung i na um bak a si ahcun a Jesuh chung i thluachuah vialte hi na duh zongah duh lo zongah tehter le co na si. Hallelujah! Piangthar ṭung lo i Khrihfabu i lut a ummi pawl hi mi zeidah nan si tiah cun kuat chom khin an si ko hnga cu. America um ṭung lo i Lai lei i tlawmpal te hei kuat chom i America thluachuah tlawmpal te a comi bantuk khin an si hnga. Piangthar ṭung lo Khrihfa i ai telmi hi thluachuah cu kan in hrawmh ko hna nain Jesuh Khrih chung i ummi taktak nih thluachuah a co bantuk khan zeitik hmanh ah co khawh a si lo caah Jesuh Khrih chung i na um rih lo a si siah cun Jesuh Khrih chung i na um ding hi tuzan ah a bik bakin a biapi i sawm zong kan duh i nawl zong kan duh i Jesuh Khrih chung na um rih lo ahcun tuzan hi na um caan si ve seh. Thluachuah tampi na rel bal lomi Bawipa nih an relter lai ti hi ka tlangtar kong he khan vun hrilhfiah le vun fianter ta ka duhmi si. Canghlei linak khan ka thawk lai i canghlei thumnak ah nannih cu Jesuh Khrih chungah nan um cang i Khrih thisen thawng cun lamnai te ah ratpi nan si cang. Zeicahtiah amah hrimhrim kha amah hrimhrim kha kan daihnak a si i kan karlak i ṭhentu vanpang vialte kha a kan chimhpiak dih i kan bu hnih in a timi cu Jew bu kan si zongah Gentile bu kan si zongah miphun a si siah cun Israel miphun nan si ah Gentile miphun kan si ah kan bu hnih kha hmunkhat te ah an kan fonh i pakhat ah an kan ser i daihnak remdaihnak a kan tuahpiak ee ti. Hallelujah, hallelujah. Piangthar vialte kan vun pianthar bak khan kan pianthar hlan ahcun Jew pawl nih nek bakmi, zomhtaih bakmi, serhsat bakmi, lamthlangh bakmi, ai ral bakmi kan si. Jew le Gentile cu an i ral tuk. Jew nih nautat tukmi kan si caah Gentile nih khan fak tuk khan Jew kha an doh ve hna. Kan unau atu kan unau pa America ummi pa nih a ka timi cu citizen a ngah cangmi si. Ve mu America citizen si hi duh tuk duh hlah u. Vawlei cung i rammi sinak vialte lak i rammi sinak ngeih ṭih a nung cemmi cu Israel le America sinak ram sinak ngeih hi ṭih a nung cemmi vawlei cung pumpi nih an ngiar bikmi hna miphun cu Israel. Israel tluk i vawlei cung ah ral a ngeimi ahohmanh an um lo ti. A vun changtu ah America hi ral tampi a ngei. Vawlei cungah mi a bawm cemmi, mi harsa kip, tilian, meikang, raltuk, piahtana vialte thih le lo ah ho nih dah nu le pa can ah i ser a si ti cun America kha i ser si ko. Kan bawm law America zeidah mun na tuah tiah mi vialte nih kan bawmh hna nain kan ngiar cemmi le tla seh rawk seh ti kan duhmi cu America a si hoi. America tamara a si ning law ka bawm ti hna hnga lo ti hna he ka thinlung ah ka ruat. Tilian kip ah ka zuang ti hnga lo, mei al kip ah ka zuang hnga lo. America hi vawlei cung pumpaluk tlangtla tu ah Pathian nih a hman lio si. Pathian nih thluachuah pe chinchin ko hna seh. Amen. Ral ai tu mi kip a tlangtlak hna, a buaimi kip a tlangtlak hna. Nai ah Africa ah buainak a chuah tikah mi an thi lengmang, an thah lengmang hna tikah pastor pa au kha nan zate nan theih i thlan hmun khan au i, "Maw Trump, ruak ka vui cawk ti lo, an kan thah tuk, zia na um sawsawh ko," tiah ruak vuinak in Trump a kung i hal kha nan thei maw? Africa ram i mi thah an ton zong hodah no Trump, khoika harnak kan ton zong ah Trump, America tamara bak kha ho cio paoh nih bawmh hal a si nain America hi tla seh ti a duhmi ram hi vawlei cungah ram tam deuh nih hin America hi tla cang seh, tla cang seh ti hi an duh dihmi si. Cu America nak hmanh cun ral tam deuh ngeimi cu Israel hi ral tam tuk a ngei. Israel hi An hmuhnak paoh ah thah dih ding ti hi Muslim nih phung an ngeihmi si. Nan kalnak paoh ah Israel nan hmuh hna cun thah bak ding. A ruang um zongah thah ding, a ruang um lo zongah thah ding. Israel thah cu an mission vialte lak a ngan cem si. Cu va ngiar sawsawh lawng cu si loin an saltan le an thih tam ka ruah tikah Hitler te hna nih tan ruk a thah hna cu. Tan ruk cu ting 60 si cu. Ting 60 hi a tlawm tam nan thei rua lo tiah ka ruah i a number khan cun nan theih ko lai nain ting 60 a tam ning ka vun langhter ta lai. Hakha khi Chinpi ne kan khualipi khuachung i ummi khi thong 30 le thong nga kan si. Thantlang kha rak rawh hlan ah thong sarih nan si. Falam kha rak rawh hlan ah thong ruk hrawng nan si. Laitlang i khua Hakha, Thantlang, Mindat, Kanpalet, Paletwa, Matupi fonh dih ah khin ting khat hmanh kan tling ual al lo. Chinpi ne myo vialte lu i fonh ah khin tating caw caw lawng kan si tuak ko. Makha vialte ting 60 kha minung pakhat nih a thah hna. Zei ruangah? Gentile le Jew cu kan i ral bak. Jew le Gentile cu a ral bak khan kan i ral. Kannih Laimi te hna nih Jew kan va ral khawh hna lonak a ruang cu san kan tlai lo tuk i miral kho zong cu kan si lo i kannih cu Khrihfa kan i can tikah kan unau an can ca tu ah khan kan ral hna lo bia si. Khrihfa a si lomi paohpaoh nih cun Jew hi an ngiar bak hna, an ral bak hna. Vawlei cung i ai ngiar cemmi hi Jew le Gentile an si. Ai that cemmi zong Jew le Gentile bak an si. An i that taktak. Anmah zong an thah ve hna. Anmah zong nih khan tam tuk an rak thah ve hna. Egypt ram i an chuah ah khan an tonmi lam thluan i a kian lomi hna paohpaoh kha an rak thah dih hna. Kanaan ram an va lut hi Gentile mi vialte kha nu nan hmuh hna an hngawng nan cik hna lai ti si. Pa nan hmuh hna hngawng cik ding, a hme nan hmuh hngawng cik ding, ngakchia thah dih ding kha Pathian nih a min rak pek hna i anmah Israel mi hna kut zong hin vawlei cung mi Gentile mi hi minung tam tuk thisen hi a rak luang ve. Cu bantuk cun Gentile mi hna kut hin Jew hi ti cawk lo thah an si. Zei ruangah Pathian mi thim le thim lo cu i ral phung ka si. Pathian thimmi kha Jehovah nupi an si i thim lomi paohpaoh kha khuachia nupi kan si caah khan khuachia nupi le Jehovah nupi cu a hram thok te khan rak i doh peng a si. Evi le Adam sualnak an vun tuah i Pathian nih biakam a tuah hmasa bik Genesis dal thum caang 15 na zoh siah cun nu rul le nangmah nan i hua lai, rul le nangmah lakar ah ralnak ka chiah lai, na tefa le tefa zong an i ral lai tiah ralnak kha Pathian minung le hi vawlei minung lakar ah ralnak a rak chiah hrim. Kan i ral tuk. Cu i ralnak vialte kha Jesuh nih cross ah thihnak a tuar tikah i ralnak vanpang vialte kha a bauh dih i Jew, Gentile ti um loin pakhat ah a kan ser e ti. Hallelujah. Ai that pengmi kha Jew, Gentile, ai nautat tukmi, a sang tukmi miphun le a niam tukmi kha pakhat ah a kan fonh. Ai thatmi kha pakhat ah a kan fonh. Cucu khuazei ah dah kan fonh ti cun Khrihfabu ah a kan fonh. Hallelujah. Atu Bible ca Efesa kong hika kan hrawmhmi hna hi hmunkhat umnak kong a chim fate hi na mitthlam ah na cuanter hnga dingmi cu Khrihfabu kong peng a si ti kha na hngalh lai, na hngalh lai. A piangtharmi paohpaoh hi kan pianthar cang hnu ahcun nang Jew, kei Gentile ti um ti lo, unau bak kan si. Pathian nih pakhat ah kan ser e ti. Hallelujah. Hallelujah. Jew le Gentile hmanh pakhat ah Jesuh nih a kan fonh i remdaihnak kan ngeih a si cun ziah nang le kei kan i huat rih? Ziah nang le kei kan i ral rih ti hi fakpi in tuzan ah Jesuh Khrih chung i a ummi paohpaoh i thluachuah kan hmuhmi cu remdaihnak a si. Na ka rem maw? Na ka rem maw? Kei nih ta na ka rem maw? Kannih Laimi cu kan vun i hngalh ka te kan i daw ko nain kan vun i daw i khuazei dan a si caw? Khuazei? Aw, si cun zei peng? Aw, cu peng. Khua vun chim cun kan i hngalh hlan kan i daw nain khua kan vun chim cun khuadang kan vun hla deuh. Peng kan vun chim cun hla chinchin. Jesuh nih a thih hnawhmi hi Jew, Gentile miphun thleidannak atu Laitlang te hna i kan va i ṭhenmi te hna khi cu a ṭeng chin, a ṭeng fawn. Ai ṭhen ti lo dingmi kan va i ṭhen khi cu miphunpi pa Jew le Gentile an i huatnak le an i ralnak vialte hi pakhat ah ka ser hna he ti. Pathian thimmi miphun le Pathian thim lomi miphun hi Jesuh Khrih ah chungah cun velngeihnak thawngṭha nih pakhat ah an ser cang hna ee ti. Hallelujah. Hallelujah. Mihi biatak hi kan unau simi vialte nih hin fiang dih law ti hi ka sian an herh taktak si. Laimi hi Khrihfa a si dih ṭung i Khrihfabu kong a fiang lo cemmi miphun kan si. Khrihfa kan sinak kum za le kum 20 kum 30 si nain Khrihfabu kong a muru pakhat hmanh kan thei lo. Khrihfabu biathli kan thei bak lo. Biathli ka keng a timi zong an hrokhrol biathli lawng te si. Khrihfabu biathli cu Khrihfabu chungah piangthar vialte lakar ah miphun thleidannak vanpang ka bauh dih cang tiah a ti i a bauhmi vanpang a sami pastor lawng te nan si. Kei ka ti ko, khua le ram i Khrihfabu derhmi paoh cu nainganyi political church ka hei ti ko. Nainganyi a kalmi bu ka ti. Khrihfabu chungah miphun um amah belte kan holh kan i theih lo i kan i hrawm khawh lo tu ah khan cun phun dang a si. Khakha cu area dang te a si. Na holh ka theih lo i ka holh na theih lo i Pathian kan biakṭi khawh lo ah khan cun phun dang te khan um ding a si ko. A hmaan ko kha zawn ah khan cun. Sihmanhsehlaw kan thinlung kan thinlung hi pakhat bak ah kan si hrimhrim awk a si. Hallelujah. Kan i dannak vanpang kha tuk Jesuh nih a bauh dih cu. Dannak vanpang hi mah puanzar hi zeiruang dah nan zar? Mah puanrang puan sen nan zarnak hi a sining ahcun hin zar i a laifang khin thleh ding khi si. A laifang khin ai thlek ma chairman pa mi hi ai ai thlek lai ṭhit ṭhan ti. Makha bak kha atu chan Laimi Khrihfabu cu si. A sining ahcun a sining ahcun mi kalaka kan zarmi hi voi dang i kan kal tawn ning ahcun puanzar kha khoika na thleh ding si, a laifang khin a thleh ding si. A sullam cu Jew le Gentile temple thiang chung i tlangbawi lawnglawng a va luhnak inn khan miphun thleidannak vialte kha Jesuh nih a thleh dih. Biakinn puanzar a lu in a taw tiang a thleh timi biakinn puanzar kha hi bantuk kalaka khi si loin hmunthiang chung chin kalnak le zapi yuyu umnak puanzar a tlek dih i miniam misang um ti loin kan zate Pathian umnak hmun ah lut kho dingin khamtu le ṭhentu vialte a thleh dih tinak hmelchunhnak ka si. Puanzar hi a sining ahcun a lai khin va thleh ding khi va si hnga. Hmelchunhnak in nan tar a si ah khan cun khi puanzar a tleh le tleh lonak nakin a biapimi cu puanzar tlek cu tlek sui zong thlai hmanh u law thinlung in khua le miphun thleidannak um chung paoh ahcun cu puanzar tlek cu zeihmanh sullam a ngei lo. Jesuh chung i ummi paohpaoh hi pakhat ah Bawipa nih a kan ser. Hallelujah. Hallelujah. Pakhat kan si ti cu a sullam na fiang maw? Na nganfahnak kha ka nganfahnak a si awk si. Nai lawmhnak kha kai lawmhnak si. Paktheihnak vialte minung phung in a si khawh tawk kan kai hrawm. Kai lawmhnak le ka ngaihchiatnak vialte kha ka nupi si caah a ka hrawmpi dih. A ruang cu pum khat kan si caah a si. Cu bantuk cun zumtu vialte piangthar vialte hi Jesuh Khrih ah pum khat bak kan si ti hi Laimi vialte nih kan fian a biapi taktak si. Pum khat kan si kan fian hlan lo chung paoh ahcun ral Satan ral kan tuknak ah hlawhtlinnak hi cu zeitik hmanh ah a ra lai tiah ruat duh hlah. Amen. Discovery khi ka zoh ve tawn cu. Discovery khi ka zoh ve i mah i kai channel lo tukmi cu cakei a ra i silo seh chiandeih zong a ra i ki ngeimi pawl caw bantuk simi a ki zum pipi khi mu a thong thong a vakmi khi a ra i chiandeih nih a duh paoh khan a tlaih hna i a seh hna a tlaih hna a seh ka hna khin mikhi caw bantuk simi khi an thi naisai lo mah khan ki ṭha ṭha ngeimi tum ṭha ṭha an um ko na su bak hna selaw chiandeih paw khi su hna selaw ti hna selaw a papi an thleh kho dih lai tiah ka zumh. Nak an ṭih tikah khan ahohmanh an seh lo i cu an u an nau chiandeih nih a hmawn a sehmi cu an zoh i an zoh i tlawmpal an zoh hnu khan e chuak kho ti khan duhsah tein an kal i varal an phak hnu khan anmah le anmah khan i su tum le tum kha cat an i su. Chiandeih kha suk ding si nain chiandeih tu suk lawn an va kal i chiandeih um lonak varal an va kal khan cun anmah le anmah kha he ni su ni dawi ka thin hun ning hi suk ding tu an su lo i suk lo ding tu an suk ka ti. Pathian minung vialte hna nihin kan chan ah hin zei hi dah kan suk ding a si? Kan suk dingmi cu kan ralpa Satan cawnpiaknak dik lo muihnak chungah kan hruaitu kan ralpa hi kan zate nih suk dih ding a si nain su kho loin le i bawm loin kan i ṭhen ciammam i zumhnak ai khah loin an i ṭhen i cu a hmaanmi ṭhen ning a si. Atu cu zumhnak ruangah si lo khan holh in kan i ṭhen, tlang in kan i ṭhen, peng in kan i ṭhen, miphun in kan i ṭhen dihmi hi Jesuh nih a hrawhmi vanpang a sa ṭhanmi Khrihfa nan si ti hi tuchun ah tuzan ah hrawmh kan duhmi hna si. Amen. Amen. The Chat khi Hakha khin Laitlang ah va zoh hna law The Chat cu The Chat cu Khrihfabu ai timi an si. An palhnak tampi um nain a Khrihfabu kong kong ah hin zapi nih kan pemh lomi an dirpimi thil hmaan tampi an dirpi. The Chat nih cun Khrihfabu zumtu na si cang hnu cun an nau bak ah an in pom colh lai, an u bak ah an in com an in pom colh lai. Na khua kong an buai lai lo, na holh kong an buai lai lo, biatak an pommi le an thlarau na ngai bak ve si cun an unau bak ah an in pom. Makhakha Khrihfabu um te ning si. Jehovah Witness hi cawnpiaknak hmaan lo an si tiah vawlei cung pumpi nih timi an si nain Jehovah Witness na luh si ahcun na khuan in hal lai lo, na khuan in hal zongah an buai lo, na holh zong an buai lo, zei bantuk miphun an si zongah na ngaih an in hrawm lai i an ngaih an in hrawm lai i na retheih vialte chuahpi unau tluk bakin an in hrawm lai. Kannih Baptist tu cu si lo. Khrihfa ka si na ti zongah na khua khuazei nin ti le aw cun zei peng zei tlang khuazei nin ti le makha thlarau khan kal dih si. A hlei in kanmah Baptist hi Khrihfabu biathli a fiang bak lomi kan si ti hi thazaang pek kan duh hna. Jesuh nih a ṭhenmi, a bauhmi vanpang pakhat sinak i hlum ding bakin, i daw cikcek bakin nun i hrawm dingin a kan remhsiammi hi ziah na sak ṭhan lengmang ti hi tuzan ah Jesuh Khrih chungah ummi ah hin thleidannak um ti lo, pakhat kan si cang. Hallelujah! Hallelujah! Daihnak kan ngei, i ralnak vialte um ti lo. Atu hika hin kan pastor pa nih thawngpang a vun ka phorh i thawngpang vun ka phorh i bia biahal bantuk zong khan a vun ka suai mi cu Mizo lei khan vei ah Israel ah zeimawzat an kal ti kha Facebook ah hung lang kha mu. Ephraim tefa maw an si hnga tiah a ti. Keimah ka hmuh ning ahcun Mizo Ephraim tefa an si ahcun kanmah pawl zong hi Ephraim tefa kan si lai lo nak a ruang pakhat um lo. Zei ruangah dah mah kha Sabbath pawl kha Israel pawl nih an cohlan hna ti cun anih Sabbath pawl cu Judaism he khin an kal ning khi ai khat mi an si. Sabbath paohpaoh khi Judaism Paul nih a rak doh tukmi hna biaknak Jew biaknak in a kalmi Sabbath an si caah an bu an si caah Israel nih a laknak hna si. Manpower zong a herh ve lai. Cun bu khat biaknak khat an si caah Israel nih Mizo zeimawzat a laknak a ruang si. Hmailei zong ah lak zong la len rih lai selaw hngalh lo si. Zei he dai lo te cun America ram thumnak nih a kan laknak a ruang hi Jesuh Khrih min ai putmi kan si caah a kan lak bantuk khin a si ve. Amen. Amen. Cucaah Jesuh Khrih a comi paohpaoh hi hmun khat ah dawk kan i can dih cu. Pakhat kan si. A makmi cu piangthar paohpaoh cu Kawl a si zongah, Kala a si zongah, Mirang a si zongah, Malay si zongah kan lifestyle ai khat dih, kan lungput ai khat. A mak taktak si. Jesuh Khrih chungah ummi paohpaoh cu ṭhit ding zongah ṭih ding um lo, vat ding zongah ṭih ding um lo, kan zia ai khat dih. Kan lungput kha Khrih nih a kan thlen, unau ah kan canter. Hallelujah. Kan phung vialte kha Jesuh Khrih a lo i kan ngeihmi phung cu Jesuh a ngeihmi phung kha kan phung ah a cang. Cucaah Jesuh Khrih chung kan um tikah ai ral bakmi Jew le Gentile kha remdaihnak a tuah bantukin Jesuh Khrih chung a ummi vialte hi Bawipa nih remdaihnak a kan serpiak i ralmi kan ngei ti lo, pakhat le pakhat hi hmunkhat ah a kan fonh i ralnak um ti loin thluachuah he lam a kan hruai ti hi tuzan ah pakhatnak ah hrawmh kan duhmi hna a si. Cu pakhat sinak le ai vung lomi cu vun zoh hmanh law cang hlei ngan ah kha vun zoh ta hmanh. Zeicahtiah amah hrimhrim kha kan daihnak a si i kan karlak i ṭhentu vanpang kha a chimh dih i kan bu hnih in pakhat ah a kan ser cang. Cang hleinganak phungbia le a chung i ummi nawlbia biakhiahnak he aa ralnak vialte kha kanmah taksa amah taksa hrim khan a hrawh dih i kan pahnih kha amah chungah cun mithar ah a kan ser ee ti. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh Khrih chungah kan um tikah hin kan i ralnak vialte kha hrawh dih i thleidannak vanpang a ṭheh i daihnak peace remdaihnak a tuah lawng so i ralnak vialte kha a kan hrawhpiak dih ee ti. Kan hnulei zongah ka chim rua ka ti i kan Khrihfabu ah evangelist para i a timi cu nu pawl nih khin si lai cu an Khrihfabu hi tlawmpal te an i tipah ti khi nu nih an hei chimh khi si lai cu a vung luh khan Hallelujah a van ti Hallelujah a van kan ti nan Khrihfabu chungah hin damlonak um nan Khrihfabu ka luh le cangka te hin ka khing a rit hei ti cu ka khing a rit boruak a rit i dawt lonak a leng te khan hei ti ma kha kha kei ka ruahnak ah zan thla cam hlah zahan thla cam ah hlah maw thlarau nih chimh rua ka te zei nemam cu nu nih khan an hei chimh mi kha va si ko cu Evangelist zong he an tactic sang ngai le Khrihfabu an kal bak khan nu he khan hoi komh colh kha si. Nu kha hoi an komh hna nan Khrihfabu hi zei thlaluk an i do maw nan pastor te hi an piangthar maw an vun hal hna um cun aw kan nih Khrihfa an vun chim kha kha an phung an chim ah khan thlarau a thei bantuk khan kei cu evangelist saupi tuan mi ka si tikah evangelist tactic cu ka theih cu Hallelujah vun ti cun lungmawng rual cu kan ther nan khuk i bil u kan e kha a dang i bil di i bil lo cu member zong nih cun ah thlarau lo tuk an kan ruat lai ti cu kan ruat i thung theng khuk cu kan i bil hna Tuchun i thlacam kan ca duhmi hna cu nan ral ca thla nan cam lai ti cu eh atutan thlacam cu a va phundang ve ral ca bak ah thlacam ding se tha hmaanmi si Jesuh zong nih nan ral hna kha thluachuah va pe law thla cam u ti ca Bible ning si ko cam ding si kan khuk cu kan i bil i kan Khrihfabu cu phur phel thla an cam i a ṭuan thla cu ngol hngal lo cun an cam ral tam tuk pei an ngeih hi ka ti khoi dah ka ral cu ka ti ve i Hakha khuachung cun kan kawlam khan kai vun thawh i khuachung deng in khin Hakha khuapi cu ka vak i ka ral ka kawl hna i Pathian minung hna kha ni kha thlacam lo bakin ka caan a dong ko a ruang cu ral ka ngei lo. Ral ka ngei lo. Atu hin huatmi ho hmanh kan ngei hna lo. Amen. Pathian bak ne thei. Mi vialte tu cu zeitindah kan dawt dih cawk hna hnga? Nangmah kherkher dawt ding a hleice dawt ding zong kha ṭuanvo ka ngeihmi zong a si lo caah kan dawt ning tu kha cu ai tluk lo ee. Sinain kan huat lo ning tu hi cu ai tluk bak. Kan kan nu ka dawt tluk cun zeitin hme kan dawt hna lai? Anih cu kan nu hme si cu, kan nu si cu ta. Kan nu ka zohkhenh bantuk cu midang cu zohkhenh phung zong a si lo cu ta. Sia cung si ko lo maw? Kan nu bantukin mi vialte ka zohkhenh dih hna cun kha cu a rawk dih cang lai cu ta. Kan nu kha cu pum khat kan si caah kan nu bantuk khan midang kha dawt phung zong si lo. Ka fale tluk khan nan cungah ṭuanvo ka ngeih lo caah ka fale tluk khan midang fale cungah ṭuanvo ngeih phung si lo. Khakha cu Bawipa nih rian a ka khinhmi sinain aho hmanh kan hua hna lo. Amen. I huatnak puan vialte kha rawk dih. Sinain Jew va hal hna law, Gentile dang Pathian a thei lomi va hal hna law, America cu ka huat hrimhrim a timi tampi an um lai. Israel cu ka huat hrimhrim a timi dawkaw an tam tuk cu. Zeicahtiah cun anih cu Jesuh chung an um lo caah a si. Amen. Amen. Ral na ngei maw? Hakha zong khi kanmah le kanmah kan i si nain kan si nain kan i ṭhua lengmang ko lo mei? Kan zatein Hakha khuachung khi Khrihfa lawng te kan si nain Chin amyota ne ah Laimi kan i velh lo, Chin amyota ne nih um bal lo. Kan i ṭhua zungzal. Kan i kan inn hi bawlung kun kam ah cun sakaw an i ṭhua zungzal. Tlok dihlak kan i ṭhua. Aw, zeidah an i cuh hnga ti na lakah an i cuhmi zong khi zei si deng zei si dawh theng khi um dawh si lo. Hruh ruangah khin kan i thong, but le bet le but le bet a ngammi khoi ra chuak kan i that lai ti si. Aw, Khrihfa an si hnga lo maw? Khrihfa simi le simi hi i vel i thong i kau phung si maw? Huatnak vialte Jesuh nih a bauhmi hi khoika dah huatnak hin a lak ṭhan? Amen. Amen. Voikhat cu lan sungah an i vel cu an i vel i upa deuh pa kha mino deuh pathum nih an velh i ka hai na um i uniform pakhat an i hruk. An za an pali te khan uniform pakhat an i hruk. Mino deuh nih cun upa deuh pa kha an lak i pong an tengh. A vung tho i pakhat nih lak than i a tengh. Thongh a ngai kha cun thong lo nain pathum nih khan an i chang i tengh le vuak kha an i chang. Cycle khan ka ra i ruah siamsiam a sur i ka zoh i ka lung a fak tuk i uniform pakhat an i hruk caah zung pakhat i rian a ṭuanmi an si ti kha ka hngalh. An mino zong kha mino zong kha ka zoh hna. Mino kha cu ka hngal hna lo nain an vuakmi pa kha ka theihmi si. Cycle mei kha ka dirter i an pali khan ka cycle mei khan ka cerh hna i ka va tlaih hna. Ziah nanmah le nanmah nan i vel. Ziah zungkhat Laimi le Laimi, Khrihfa le Khrihfa zungkhat a ṭuanmi nan i velhmi hi ka lung a fak tuk tiah ka va ṭhen hna. Zei ruangah dah Khrihfa a simi le Laimi le Laimi Khrihfa kan si kan ti ko bu ah kan i seh, kan i koh le cun a min men lawng in Khrihfa kan um i Jesuh chung taktak ah kan um lo caah pakhat le pakhat seh hi a nuam tuk kan tinak a ruang a si. Mi huat ngei hi a nuam na ti ve maw? Mi huat na duh ti lo ahcun Jesuh chungah tuzan ra ve law huatnak thlarau vialte amah nih an hrawhpiak lai. Hallelujah! Hallelujah! Khrihfabu pakhat le pakhat cu chim lo. Nuva hmanh ai huami kan um lo mei kha. Nuva hmanh ai huami tampi kan um. Nuva kan i huatnak a ruang cu Jesuh chungah pakhat khat kha kan um lo caah ma si maw? Kan pahnih in Jesuh chungah kan um lo caah dah pum khat a simi zan fate kan i koh hi zeitinak dah si? Kan inn pawng ah nupa an rak um i zan ah an nu ma si maw an pa dik ma si hngal hlah. Kulung a vun lamh i ihkhun cung khan ai vung i let. Na ka lam thi ti hung tho. Lam e na ka lam ti hung kai. Ka chantling na lak ti. Phung na hlonh ti. An inn chung lawng cu ko a zei zei ti zong an i ti cu ka va hngal lo i. Thaizing ni vun tlang i an i daw ṭhan i an i chawn pung hman tein. Zan kha zeitindah khua an sak hnga? Thaizing cu zeitindah an um hnga ka ti an vei i daw i khua an va sa ṭhan. Zeiruangah dah ihnak cungin pakhat le pakhat tla lak te hna in pumkhat a simi nan i lamh tiah cun Khrih chungah nan um lo caah a si. Amen. Amen. Nan pa dawt na duh ahcun i huatnak vanpang bauh na duh ahcun nan nupa te khan Jesuh chungah ra u. Rau rau rau. Jesuh chungah ra u law nan pa pakhat na dawt ko lai. Hallelujah. Jesuh chungah na um si ahcun nan nu na dawt ko lai. A taktak ahcun i dawt hi i dawt le duh hi ka ruah lengmang i research hi ka tuah mi nun tete ti ka zoh tawn tikah ai dawhmi hi dawt khi a hram thok ahcun a lomi a si nain a lo nain a taktak ahcun i dawh le pumrua le muisam khi an rak kal lo, thinlung in rak kal. Dawh le dawh lo zong hi thinlung ah rak ummi si, amah kan zohmi ah khin a rak si lo. Voikhat cu Rangoon ah bus kan i cit i mi luak chuak ngai ka si ve cu. Bus kan i cit i ma khan patung pa pakhat nih khan bus kan ṭhut lio ah khan an nu kha hiti bak khin a hmailei khan a kilven. Nu nih khin midang nih khan a tak an hnor lai ti kha phang i ti bak khin tin a ṭhu i ti hin a kar khum a kut khan ṭhutnak kha ting ve hlah ko tin a kilven i hi tluk tai tai a kilven mi hi kilven phu hnga maw? Ka ṭum hlan ah an nu mi ka zoh ta lai ka ti. Kan ka le an ṭum an ṭum an chawng deuh ma cu makhan va dir khawh si ko mi kha hi ti a kilven tuk mi tawng bak hna la seh ti a kilven mi an nu zoh ruah khan ka hi i thawn deuh, ka hi i thawn deuh i ka va zoh, a hram te tiang ka va zoh ti ko lo cu kilven ding khi si lo. Minung biachim in ka chim bia so Pathian nih vun ka theithiam seh. Tahchunhnak khi kanmah hika ummi pa hi nih hin hohmanh nih khan khati kilven phu a tawng mi nih va tawng seh, a hner mi nih va hner na seh ti phun bak khi si. Sinain an pa ca cun a sunglawi tuk ve, a taktok zong siang te khan a kilven ve nak si. Ka ruahmi cu aw dawhnak duhnak i zawn ruahnak timi hi hnarthlung ah rak um lo, mit ah rak um lo, hmai rak um lo, a zohtu thinlung ah um ti kha ka hngal. U kilveng seh, kilveng seh, keimah ca kilven awk a tlak lo hmanh ah amah ca duh a nun kilveng seh, kilveng seh tiah ka tlun hnu khan mah hna nupa kong rumro kha ka va ruat. Eh, zapi nih sel cun a lu hma khan na duhnak ah va ṭhu khi khi pa lak zong ah khin ne ah tampi ka va ti phun khi si. Asinain anian pa ca cun a rak sunglawi tuk i ahohmanh tongter rak sian hna lo nak a rak dawt tuk ca si. Pathian minung hna, nan pa he nan i daw maw? Na fale na in na daw hna maw? Nan lakar ah chungkhar ai daw lomi tampi kan um. Nu le pa zong nih fale daw lomi tampi kan um. Eh, a mak ngai. Minung hi a mak ngai. Fale bak zong nih nu le pa daw lomi, pale zong nih fale a daw bak lomi an rak um. Dawtnak hi thinlung in a sem kho lo pei tiah Jesuh lawnglawng in dawtnak a semmi si. Hallelujah. Hallelujah. Dawtnak lo Jesuh nih a kan dawt bantukin Jesuh chungin a um lawnglawng ah nan pa hi dawt awk a tlak te lo tik tiang zongah na dawt khawh te nakhnga atu tein Jesuh chungah na um hau. Hallelujah. Hallelujah. Nupi no deuh a ṭhu a ṭhimi le bang cu warning kan pek hna. A cian kan piuh hna. Na hung upa lai i atu bantuk khan si lo i nan nu a pian thar lo ahcun tarpa holh hlah an ti te lai i na ngan a fak tuk te lai. Tarpa holh hlah an ti lo nak hnga ding caah tha na ngeih lio te ah hin Jesuh chungah va khum zazok. Amen. Jesuh chungah na khum lo ahcun na hung upa lai i he he na ti lai, ah na na chet voi thum an nolh huam ti lai lo. Nu hian rak ṭha lo ngai cu voi hnih an nolh lai nan voi thum an nolh duh ti lai lo. Na hna ma chet An in kal tak lai. Na lung a fak tuk te lai. An in beng lai lo nain na lung a fak tuk lai. Nu hi mi thinlung khuai khawhnak power an lei ah um. Amen. Mah cun nan nupi le nih nan ngan an in fahter hna hlan ah hin rianrang tein Jesuh chungah va khumh hna, an zawng va thleng hna. Amen. Joseph angki tu hi an hnim i a yawng ai thlen bantuk khan na nupi hi Jesuh chungah va chia sawsawk. Ra chia khan va chia. Nang zong kha i chia ve. Jesuh chungah kan um lawnglawng ah hin huatnak a lo i a dongh tiang i cehken khawh si. Amen. Aho paoh kan si dih. Nupi le zong an dam ti lo hnu ahcun minung sinak hin dawt a ngah ti lo. Dawt a ngah lo. Dawt a ngah hrim lo. Nan nu a dam lo ahcun sau tuk an ngor piak si ahcun pa nih nupi le dawt khawh si lo. Na pianthar lo le thlarau in a khah lo ahcun na nupi lung ah na daw kho lo. Khakha cu practical a si. Minung i kan tabaw tabau ah bak a si. Minung cu dawtnak minung kan si lo cu ta. Duh a nungmi a dawmi, a kan daw vemi a dawmi, miṭha a dawmi pei kan si cu. Duh a nung lomi kan daw bak hna lo. Kan hrin cio mi fale zong ah hin a fimmi kan dawt hna, a fim lomi kan daw hna lo, chim a ngaimi kan dawt hna, chim a ngai lomi kan daw hna lo, ai dawh deuhmi kan dawt hna, ai dawh lomi kan daw hna lo. Cucu nu le pa nih lungput si. Cucaah cun dawtnak a ngei lomi minung nih dawtnak kan ngeih khawh nakhnga huatnak vanpang a chimtu Jesuh chungah khan i nawk law dawtnak he thlan na liam ko lai. Hallelujah. Jesuh nih kan i huatnak, kan i ralnak vanpang a kan ṭhehpiak hnu ah hin sa ṭhan lengmang ti hlah. Ziang na sak lengmang. Jesuh nih a thisen bakin i ralnak i huatnak a bauh dihmi hi ziang na sak ṭhan lengmang. Nan innchungkhar khar ah na sak, nan pa he lakar ah na sak, nan nufa lakar ah na sak, nan pa fa lakar ah na sak, Khrihfabu lakar ah i ralnak vanpang voi tampi lam a phunphun a sami kan simi hi na lung a fak maw? Huatnak vanpang a hung cawk le cang ah tin a ṭhet peng ding kan si. Jesuh nih huatnak vanpang a kan ṭhehpiak caah amah chung lawnglawng ah huatnak vanpang hi a rawk. Jesuh chung in na um lawnglawng ah ralnak vanpang a boh lai, i huatnak vanpang a boh lai. Amen. Amen. A pathumnak ah Jesuh chung um thluachuah cu zei a si tiah cun caang 15 ah khan a vung tawl i caang 18 nak ah khan ka vung ṭum lai. Cucaah kan pahnih in a ti lengmang mi hi Jew le Gentile kha chim duhmi si. Cucaah kan pahnih in Jesuh Khrih ruang ah cun thlarau pakhat thawng in Pa sin ah kalnak lam kan ngei ee ti. Pa Pathian sinah we have access to the Father. Pa sinah va luhnak lam kan ngei ee ti. Lam hi biakam hlun vun in hrawmh ta hna lo cun lam kong na fiang kho lai lo. Bible cu biakam thar an ṭial tikah biakam hlun i an rak pom ning le hmanmi biafang kha vun hman ṭhan lengmang a si tikah Paul nih kannih cu Jesuh Khrih thisen thawngin Jew he Gentile he pa sin i kalnak lam kan ngei a timi lam hi Jesuh zong nih I am the way, the truth and the life. Kei cu nunnak lam le biatak ka si a timi lam khi zei lam dah si tiah cun biakam hlun tuanbia na vun, vun theih ta ṭhan lo cun fian a har ngai caah biakam hlun ka vun chim ta lai. Biakam hlun ah vun char awk tlak cu Solomon Temple kha si. Solomon Temple khan ka vun langhter lai. Solomon Temple cu hi bantuk khaan in siseh law hikan ai dal i khika khi hmunthiang chungchin tiah kawhmi si. Cu hmunthiang chungchin ah cun velngeihnak ṭhutden khi hmunthiang chungchin ah khin a um. Khi hmunthiang chungchin ah khin velngeihnak ṭhutden a um. Mah cu velngeihnak ṭhutden i luhnak nawl a ngeitu cu tlangbawi phun lawnglawng an si. Tlangbawi phun zongah cun tlangbawi phun vialte lak i tlangbawi sang lawnglawng kha hmunthiang bik chung i ummi velngeihnak ṭhutden amah Pathian bak a umnak hmun a ka va tonnak hmun ah luhnak nawl a ngeimi cu tlangbawi vialte lak i tlangbawi sang lawnglawng kha kum khat ah voikhat a lut. A luh hlan ah khan amah caah cawtum in raithawinak a tuah ta. A tuah ta lo i a luh si ahcun sualnak he a luh si ahcun hmunthiang chung bak ah khan a thi colh ding khi si. Thih kha a ṭih caah a hmasa bik ah nifatin te a tuah sualmi sualnak ca cawtum bakin amah ca sual raithawinak a tuah i sualnak dang a tuah hlan tiah sathi ai put i hmunthiang chungah amah lawnglawng a lut. Thi sual sehlaw a ruak hmanh char khawh si lo caah a ke ah khi ing oih a rak si. Cutluk cun Pathian umnak hmun hmunthiang chung luh hi ahohmanh luhnak nawl an nei lo. A lutmi paohpaoh cu thih si. Ho lawng dah lut ti cun tlangbawi sang lawnglawng a lut. A luh hlan ah amah ca raithawinak ṭha tein a tuah caah cutluk cun dawkaw Pathian velngeihnak ṭhutden ah hin luhnak nawl a khunyi lam a rak um lo cu. Amen. Sinain Jesuh a thih hnu khan kan zate hi tlangbawi ah a kan ser dih. Kha vanpang vialte kha a bauh dih a ṭheh dih i a ho paoh hi a velngeihnak ṭhutden hram ah kan kun i lawmhnak in rai kan thawi kho. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun Jew mi hna lak hmanh ah cun tlangbawi sang lawng a lut i temple chung an ho lawng dah lut cun Jew mi lawng an lut. Gentile pawl cu hau hruang ah khin an i bat i Jew pawl an Pathian biaknak kha an cuan tawn. Jew pawl lawnglawng nih Pathian an biak. Cu Jew pawl nih Pathian an biak hmanh ah cun tlangbawi sang lawnglawng kha hmunthiang chungah luhnak nawl a ngei. Zeitluk in dah Pathian ka ton a hau? Pathian ka tonnak nawl hi mi vialte rak pek a si lo. Biakam hlun ahcun. Sinain Jesuh Khrih thawngṭha ruangah kan zate hi tlangbawi ah thlen le thluachuah pek kan si. Hallelujah! Hallelujah! Piangthar paohpaoh hi tlangbawi kan si dih. Thlacamnak nawl na ngeihmi hi innka lam Bawipa nan on piak ca si. Jesuh nih thlarau thawngin a ke hram ah velngeihnak ṭhutden hram ah luhnak nawl an pek caah pei zeitik paoh ah ka pa tiah na auh khawhnak hi tlangbawi dirhmun in luhnak lam Bawipa nan on piak caah si. Hallelujah. Zeitluk in dah mi thluachuak kan si. Tlangbawi sang hmanh a luh lai ah cawtum a thah ta i sual raithawinak a tuah nain kannih sual raithawinak tuah kan hau lo. Jesuh nih voikhat ah zalak in kan sual thiannak hnga ding caah raithawinak pa i kut i sak lomi pa umnak vanthlam ah raithawinak a kan tuahpiak caah zumtu vialte hi tlangbawi sang kan si dih. Hallelujah. Hallelujah. Tlangbawi sang, tlangbawi rak si hlah u selaw pastor lawng nih thlacamnak nawl kan nei hnga. Nan nih thlacamnak nawl nan nei hnga lo. Mah ca cun RC nih phung an ngeihmi cu thla nan cam tikah zapi nih thlacam khawh si lo ti si. I keimah pumpak in Rome ram i RC biakinn kha kan nu he kan va phan i anih cu hitin RC biakinn hi hmaika zawn ah hin hitin innkor te khin tuah makha innkor te khan pang an vih i makhan vihmi kha thir awng te khin an awnter an awnter maka kha inn vanpang an pukmi te chungah khan an father pawl khan ṭhu an ṭhu i sual phuan a duhmi paoh nih makha pang awng te khan father kei ka sualmi cu macu macu si macu si tiah pa sinah direct phuang loin father pawl sinah khan an phuan i father pawl nih khan Pathian sinah phuan piak a si. Zeiruang ah dah makha phung khan hman cun annih cu biakam hlun phung in an kal. Biakam thar i Jesuh chungah ummi paohpaoh Pathian nih tlangbawi i a kan ser kha mipi an theihter hna lo. Na vun fiang maw? RC ahcun Bible hmanh hi pumpak nih rak ngeih khawh a si lo. Bible an ngeihmi hi rak chuh dih si. Eh, Bible man ngeih khoi ka pe, khoi khoi khoi, Bible ka pe, Bible chuh dih si. Ho lawng nih dah Bible an rak ngeih te cun hruaitu lawnglawng nih Bible an rak ngeih. A ruang cu mipi nih Bible an ngeih ahcun biatak an pem lai ti an phang i Bible caan saupi an rak chuh hna. Atu tu ah khan cun zapi te kut ah Bible cu va phan cang ko nain a hlan deuh ahcun RC member nih Bible ngeih a ngah lo. Zeiruangah biathli zumtu vialte tlangbawi ah Jesuh nih a kan ser. Jesuh kha kan tlangbawi sang a si. Zumtu piangthar vialte tlangbawi kan si. Tlangbawi kan si caah Pathian kawhnak nawl kan ngei. Ka pa tiah kan sual fate kha tasin i chim loin ka pa tiah chimnak nawl kan ngeihmi hi tlangbawi kan si dih caah si. Hallelujah. Hallelujah. Thla kan campiak si cun nangmah zong nih thla ka campiak ve. Ai khat bakmi kan si. Na lucung i ka kut ka chuan ahcun ka lucung ah ka kut chuang ve. Ai tluk bak kan si. Aho hmanh a sang hlei kan um lo. Piangthar paohpaoh hi kan zate in thlarau pakhat thawngin pa sinah luhnak nawl kan nei. Ka ngeihmi thlarau le na ngeihmi thlarau hi ai khat. Nangmah nakin ka san deuhnak pakhat hmanh um lo. Amen. Unau lawngte kan si. Hallelujah. Me hi ziah tu tiang Laimi nih kan fian lo. Run fiang ve cang. Ya Bible kan ngei ko nain kanmah tein Bible kan relnak hin kan fian pah ve lo ti ka sian an herh taktak si. Na ni nan ruahnak ahcun evangelist te hi thlarau let hnih a ngeimi an kan ruah. Nan kan ruahnak a ruang cu Elijah le Elisa khan lak i Elijah kha Pathian nih a hman hmasami si. Elijah Pathian nih a lak lai ah khan Elisa nih khan a hnu zulh i a halmi cu zeidah Elijah hal na ka duh Elisa hal na ka duhmi ka hal tiah Elijah nih a ti. Na thlarau let hnih ka pe tiah a ti. Makha thlarau let hnih timi kha Bible background le Jew mi hna ro an i cheuh ning kong an fian lo caah Elijah nih thlarau a ngeihmi hi 100 a si siah cun Elisa nih a ngeihmi thlarau hi 200 a si rua tiah Laimi evangelist tampi nih an ruah sualnak a si. A poi ngaingai. Thlarau let hnih timi cu na rocotu ka siter law Otin ka vun chim lai nan fian khawh deuh nak hnga ding caah keimah hi kanmah innchungkhar hi Pathian nih fapa pahnih a kan pek. Fapa pahnih a kan pek i upa deuh le ngakchia deuh an si caah Laiphung cun upa deuh kha rocotu va si hnga. Ngakchia deuh kha cotu si ve zongah ni kha tlawm deuh cheuh a si hnga i Jew phung cun upa deuh kha dollar 200 ka pek hna. Upa bik kha dollar 200 ro ka roh siah cun a hniang kha dollar 100 ka roh lai. A hniang pa nih a comi nak let hnih kha upa bik nih a co lai. Mah cucu Jew mi hna ro an i cheuh tikah upa bik nih a comi hi a dang vialte nih an comi nakin a let hnih kha an co. Mah kha phung kha Elisa nih a lak i Elijah ro kan hal i ro kan hal duhmi le na sinin hmuh ka duhmi cu na thlarau let hnih a ti. A sullam cu na rianṭuannak bak le mirang ka vun cawk lai na ministry hi Pathian na rianhnak le Pathian rian na ṭuannak hi fapa upa bik bantukin na rocotu ka siter. A fawinak in na rian chang tutling si hi ka duh ti kha hal a duh ca thlarau let hnih a tinak si. Zeitik hmanh ah Elijah nih thlarau a comi hi cuai nga si Elisa nih a comi cuai hra a si ti khan maw nan run theih sual lo nak hnga ding hi thazaang pek kan duhmi hna si. Amen. Vun hrawm kan duhmi hna cu na pianthar paohpaoh ahcun Jesuh Khrih thlarau kha na ngei. Kei zong ka ngei ve. Na ngeihmi thlarau le ka ngeihmi thlarau hi ai khat. Na ngeihmi thlarau i a ṭhawnnak power le ka ngeihmi thlarau nih a ṭhawnnak power kha ai khat. Keimah hi power ka ngei hlei lo. Na ngeih zetmi power te le na ngeihmi thlarau te bak kha zumtu vialte nih kan ngeih dihmi thlarau pakhat ai khatmi si. Hallelujah. Hallelujah. A ṭhawng deuh thlarau a ngeimi hmanh kan rawl ni zeizet lo zongah na chung ummi thlarau amah ning si. Na ulh lo zongah amah ning si. Amah balte rawl na ulh i sa thla sau deuh na cam ahcun na minung sinak kha a rop a thi i na chung ummi thlarau kha a sining in a langh deuh tu khi si. Kan thlacam a tlawm tuk a si siah cun kan thlarau power cu punghman a si nain kanmah minung kha kan ṭhawn tuk caah kan thlarau kha lang kho loin kan tuam. Rawl na ulhnak le thla na camnak nih na thlarau power kha a ṭhawnter in a derter hrimhrim lo. Na thlarau zeitik hmanh ah der bal lo. Zeitu dah a ṭum a kai te cun hi kan minung sinak tu hi a ṭhawn chel a a der chel a ṭhawn paohpaoh ah na chung thlarau nih khan a duh paoh khan a hmang kho lo na pum tisa sining a der paohpaoh ah hin na thlarau nih na pum hi duh paoh in a kalpi tikah a ṭhawngmi na lawh tu khi si. Hallelujah. Hallelujah. Kan zate piangthar vialte hi Pa sinah luhnak nawl kan nei. Zeitik paoh ah Pathian na kawh khawhnak a ruang hi Jesuh chung i a ummi nih kan hmuhmi thluachuah a si. Hallelujah. Jesuh chungah ra um hlah law na auh auhnak nawl na ngei lai lo. Ka pa tinak nawl na ngei lai lo. Jesuh chungah kan um caah pa sin i kal i pa kehram i velngeihnak ṭhutdan hram ah Bawipa ti hrum ainak nawl kan ngeihmi hi Jesuh chung i ummi nih kan comi thluachuah taktak si. A hlan ahcun Gentile mi, a hlan ahcun cuarpar tan lomi, a hlan ahcun Jesuh ngeih lomi, a ngei lomi, Pathian hngal lo a tlong lengmi kha Jesuh chungah kan um tikah pa kehram ah velngeihnak ṭhutdan hram ah hrum ainak nawl kan nei. Hallelujah. Hallelujah. Hi tluk kan sual ti a caan ahcun ka pa ka tuah ti lai lo kan timi kha kan hngalh buin kan vun zei ṭhan kan tuah tur mar ṭhan. Eh no sung bak siseh kan ti kan zei ṭhan kan tuah tur mar ṭhan. Vel ngeihnak ṭhutden hram ah kan kal ka pa ka ngaithiam ko kan vun ti. Vel ngeitu Pathian vel ngeihnak ṭhutden hram i a ṭhumi Pathian nih a kan ngaihthiam ṭhan. Kan nolh a kan ngaihthiam ṭhan. Vel ngeihnak ṭhutden hram i pa hmai hrum ainak nawl kan ngeihnak hi Jesuh Khrih nih a chung i kan um ruangah a kan hrawmhmi thluachuah a si. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. A tanglei kha vun zoh law, caang 19nak khan vun zoh law. Cucaah Jesuh Khrih thlarau thawngin Pa kehram i luhnak nawl kan ngeih caah atu ahcun nannih cu khual le ramdang mi nan si ti lo ee ti. A hlan ah zeidah nan rak si ti? Khual. A hlan ah zeidah nan rak si ti? Ramdang mi. Atu cu khual le ramdang mi nan si ti lo. Sihmanhsehlaw mithiang hna he khan miphun khat ah nan si i Pathian innchungkhar khar khat chung i member nan si ee ti. Hallelujah. Kannih cu ai rak ral tukmi Jew le Gentile hmanh kha Jesuh Khrih chung in an um si ahcun in God's family Pathian innchungkhar khar bak ah member nan si ee ti unau bak nan si hofa dah nan si Pathian fale unau lawng te nan si ee ti a piangtharmi paoh hi ka u ka nau tiah i kawh dih ding khi kan si. A ruang cu Pathian innchungkhar khar ah unau kan si. Hallelujah. Hallelujah. Uh, Hakha holh belte ah hin ka u ti cu upat si nain hi sia bik um ko he. Hakha holh ahcun ka u ti hi upat cu si nain ka nau an in ti ahcun bengh hnik lawnglawng khin ka nau ti si. An in bengh lo hmanh ah ka nau ti cu nehsawh deuhnak khi si lo ma sia bik. Hakha holh i Hakha holh in Hakha an hung tlung lai i Hakha tlangval nih ka nau nan ti cun ra tuah ti si ko lai. Ka nau nan ti cun e ka nau zeidah na duh zeidah bawmh na hauh ti si lai lo. Ka nau ra tuah kuak cawknak na ngei maw ti kha si ko lai. Ka nau ti kha cun an bengh lo ahcun zeidik zeidik an hal lai. Mah cucu Hakha nih holh a ngeihmi lakah a thlum ko nain an rak hman ning a hmaan lomi cu ka nau ti hi si. Ka u ti kha cu hopaoh nih upat kha si ko. Ka nau ti tu kha cu Hakha nih ka nau nin ti ahcun ei tu hi zeidah a ka tlerh cang lai maw ti khan na ruat lai. Pathian minung hna Bible i Paul nih ca kuat fate hi ca kuatmi piangthar vialte hi u le nau hna tiah ti peng hna ka u ka nau ti a hman peng. Tuzaan i a piangtharmi vialte hi khuazei zei holh na hman zongah ka u na si na nau ka si na u ka si ka nau na si. Hallelujah. Hallelujah. Zeitindah kan i ut nau? Nangmah he chun zeitindah kan i ut nau? Kan i utnak kan i ut naunak a ruang cu na ngeihmi thlarau le ka ngeihmi thlarau he ai khat. Pathian fa veve kan si. Pathian innchungkhar khar ah unau bak ah Bawipa nih a kan fonh caah unau bak kan si. Cucaah nan i pum tik zongah unau pum bak in nan i pum lai. Meeting nan tuah zongah unau meeting tuah bak kan tuah ding si. I seh i kauh ding kan si lo, unau lawngte kan si. Hallelujah. Mah biatak na theih siah cun solo an sak i an palh zongah lung nan ni ti lai lo. Kan Khrihfabu ah hin solo la sa law i palh law ahohmanh nih an in nih lai lo amah ka khan. Kan i solo an sak ah ni um bal lo na palh zongah a ruang cu pulpit cung a dirmi kha an u an nau bantuk khan an hmuh. Unau kan naunu pakhat um i holh thiam lomi solo sa peng ve cu holh thiam lomi solo sak cu tuak lo music cu tum si ve. Music cu an tum i hla cu sa ve hla sa i holh thiam lomi nih cun hlasak awk zong ṭha lo i khin a ti a huam tiang khi sam ah khan a za ti khi a thinlung khin dah va sak lai mu a za ti cu a ngol a ṭum ko. Cu nu hla sak zong ahohmanh an ni lo. Hla ra sa law nai palh i ping palo pi na lak zongah hohmanh an in nih lai lo. A ruang cu na chuahpi na unau khi hla sa selaw i palh selaw na ni lai maw? Na ni lai ma? Na ni lai ma? Ni hlah. Ahodah ni lai? A daw lomi tu nih khan an ni lai. A dawmi nih cun lung ah a nihpi lai lo. A nihpi lai lonak a ruang cu zeidah si? A u a tun na fanu hla sa selaw hla sa bal lomi te kha i la ti seh compound la ti selaw na ni lai maw? Na dawt tukmi na nau na fanu cu na nih lai maw? Hringtu a nu nih khan maw he he law a nih lai. Hringtu a nu nih he he law ti nih chim ah kha a nu kha mi bang lo deuh si bia si lai. Zeiruangah dah kan palhnak kan hmuh tikah kan i nih tawn ti cun kan rak i dawt lo caah a si. Kan i hua lo nain kan i dawt lo caah a si. Kan palhnak te hna kan dihlak riammi hi kan rak i dawt lo caah a si. Na u na nau hna phung vun chim sehlaw chim awk hngal hlah seh. A thlan hripi nih he pei seh sivang khin um sehlaw na nau le na fapa seh cun na lungre thei tuk lai, na ning zong a zak lai, a nganfahnak kha na hrawm lai. Sinain na zei ka zua si lo ti na ti seh cun soi in nei la ko lai. Pathian minung hna zumtu piangthar vialte hi unau bak kan si ti na fiang maw? Hallelujah. Unau bak kan si, chuakṭi kan si, zeidah kan chuahṭi? Thlarau in hrin kan si, Pathian fale kan si ti dawk a fian bak in Laimi nih kan fian lomi hi ka thin hi a ka khoih tuk i Bible ah um ṭung mi hi keimah policy si lo cu, keimah policy si lo, keimah uarmi zong si lo, ka uar ca ka chimmi zong si lo, ka uar lo ca zong ka chimmi si lo. Bible ah fiang tuk in Khrihfabu kong a chimnak a um ca dawkaw ka aupi peng i Laimi nih tu tiang kan pemh khawh lomi hi si cu. Amen. Jesuh Khrih chungah a ummi vialte hi unau bak kan si. Kan Khrihfabu member i ka va i ti le rawl an ka pek tikah ka ningzak lo. Ka ningzah lonak a ruang cu ka u le inn ah rawl ka ei i ka nau le inn ah rawl ka ei. Ningzah cu chim lo, a lawmh tuk, kan kai lawm tuk. Cu bantuk cun pakhat le pakhat hi kan si awk si. Hallelujah. Nan i hmuh ahhin unau hmuh i nan i hmuh hlan lo chung paoh cu Khrihfabu nih a ngeihmi muisam zeitik hmanh ah a ngei kho lai lo. Temple hi chan saupi Solomon chan in Jesuh chan tiang a dir tiah ti ko usih. A rai AD 70 ah Titus nih khan a hrawh i mah hlan vialte kha a ra a dir khan temple pakhat khan hman khan ruat ko usih law. Temple kha caan saupi an hman tikah an hman ka te ahcun ningcang tein an hman. Caan a hung sau deuh tikah cun ningcang lo tuk khan an hman i temple nih khan temple muisam a keng ti lo. Temple kha Jesuh bia ka hman si cun mifir kua le chawleh chawhrawlnak ah an hman. Ho nih? Temple a ngeitu hna nih. Jesuh a thinhung i cabuai vialte leh dih, laileng vialte ṭhawl dih, hrihrual ai lak i tuk awk ṭha vialte kha vor dih hna. Zei ruangah dah ka pa inn hi mifir kua nan hman i thlacamnak inn ah hman dingmi ziah ti nan duh paoh nan tuah tiah Jesuh nih temple chung ummi vialte kha a rak ṭhawl dih hna. Nihin ah hin Jesuh hi ra ṭhan sehlaw a titsa in Khrihfabu hi a kan ṭhio dih le fung in a kan tuk dih le nanmah rual hi Khrihfabu hi matihin ka suaisam ning si lo. Khrihfabu chungah ṭhennak um ṭung lo, unau bantukin hmunkhat ah Pathian innchungkhar kha sinak pei nan duh paoh in nan cheu nan hmal dih ko hui tiah Khrihfabu hi fung in a kan tuk a kan dawi dih hnga ti hi ka thinlung ah ummi a si. Pathian minung hna Khrihfabu ah hin thleidannak um ti awk si lo, unau lawng te kan si. Hallelujah. Khrihfabu i ummi unau hi kei cu sik lung ka siang hna lo. An ngaihchiatter ding hi ka ṭih bak a ruang cu an ngaih ka chiatter hna si ahcun ka unau an si. Anmah an ngaihchiatter sian lo pinah a ngeitu Pathian zong ai lawm lai lo ti ka hngalh i Khrihfabu chung i bia fak tuk chim zong hi ka siang bak lo. A caan ahcun meeting kan tuah biahar tete vung chuah caan um. Mah le khua le ram le bu le ram ahcun upa dirhmun ah kan dir caan tete zong um tikah meeting kan vun tuah lu le taw hngal loin biatum biatlang a vun phokmi tete khi an um a caan ahcun vun leh bak hi vun tongh khi a tongh zong ka thiam ve men ko hnga, a ngamh zong ka ngamh ve ko hnga. Sinain ka ngamh tawn lonak a ruang cu ka u ka nau an si. Ka u ka nau a ningzahter cu Lai nih phungthluk kan ngeih bantukin mah le mah tawcor i hlim hei khah ca ka ti. Zeitluk an ti zongah khan miral ka ral a chia tuk lo nain ralchia bantukin ka um. Biachim awk zong cu ka va hngalh ve men ko hnga nain leh zong ka leh ngam ko hna hnga nain leh lo tein ka um i boruak a daih khawh chungin daihter kai zuam tawn ve nak a ruang i a muru taktak cu zei ruang hmanh ah si lo, Khrihfabu hi unau kan si ti ka hngalh caah si. Hallelujah, hallelujah. Unau kan si ti nan hngalh lo chung paohpaoh cu nan meeting zong ah bon lai lo, nan i pumkhawmh ning zong ah bon lai lo. Unau nan si kha nan i hngalh tak a hau. Cucu Jesuh Khrih chung kan um i thluachuah cu si. Hallelujah. Na zeimaw na unau pakhat kha zu a din a tluk sual zongah nai lawm lai lo, na va pom cawi bak lai, na va char lai, biakinn a ṭha te put a rat than khawh nak hnga ding kha na thlacamnak si ko lai. A ruang cu unau kan si caah si. A donghnak bik minute 9 10 ummi te ah hin vun lim ta ka duh i cang 20nak ah thluachuah cu cun apostle hna le prophet hna i dirhmi inn hram cungah sakmi inn nan si, cu ahcun Jesuh hi inn kil lunglu a si e ti. Nannih cu ti tlakrawh tete bantuk nan si. Nan zate hmang hin Pathian nih amah umnak hnga ding ca i a sakmi temple hmanrua nan si e ti. Cu nan umnak Pathian umnak innpi bantuk i a tahchunhmi Pathian innchungkhar kha cu zei cungah dah foundation ai ṭhum i sak a si ti cun apostle pawl le prophet nih an rak derh ciami hram cungah sak chinmi Pathian inn nan si e ti. Nannih cu voikhatnak nan ngeih si caah hi cu a theih zong nan vun thei kho lo kho men i zei comment so ka vun chim phot lai, nan theih khawh le theih khawh lo kha. Chim duhmi cu Khrihfabu hi inn ti a ti duhmi si. Cu Khrihfabu chungah cun kannih pawl hi tung le liang le tlakrawh kha kan si. A biapi bik in kil lunglu cu Jesuh si e ti. Mei cu Khrihfabu cu khoika cungah dah a foundation ṭhumh a si ti ahcun apostle pawl le prophet cungah khan a si e ti. Kan rat pa innsang tampi kan hmuh hna i ah Malay hi a ṭhang taktak ka ti. Innsang a va tam khawh ning ka hei ruahmi cu mihi innsang dotza dengmang 40 50 an sakmi hi foundation zeitluk in dah va thuh hnga ti kha na nih nih cun nan theih lai lo mu. Engineer nan va tuak i cunglei dot 20 a kai ah tanglei ah pe zet dah a pil a hau ti kha kei cu engineer ka si lo caah ka hngal lo i nanmah hmanh nin tampi nan hngalh lai dah tiah ka zumh. Tahchunhnak ah khi KL i tower an sakmi khi zeitluk in dah a foundation khi a va thuh lai le inn par va san tuk lai tikah thli nih a hranh tikah a tluk lai lo ti engineer nih an tuakmi le a va thuh lai ning kha ca a relmi nih cun nan va hngalh hnga nan kei cu ka hngal lo. Sinain Ka ruahnak pi khin ka va chim lai i inn sangpi an sakmi cu foundation zong thuk piin an tuah lai ti cu ka fiang ve. A ruang cu foundation a ṭhat lo ahcun inn cung sak kha ṭih a nung tuk. Foundation a feh hnu lawnglawng mah kha foundation cungah inn cung kha sak a si bantukin kannih Bawipa nih a derhmi Khrihfabu hi a cung i sakmi Pathian umnak inn kan si. Cu Pathian umnak inn Khrihfabu cu zei cungah dah sak a si tiah cun prophet pawl le apostle nih an rak chimmi biatak Bible chung bak ah sakmi Khrihfabu kan si. Cucaah apostle pawl le prophet pawl nih an chimmi bia pin lei hin foundation dang um kho ti lo. Amen. Bible bak hi kan inn hram, kan zumhnak hram, Khrihfabu a dirnak hram cu Bible bak a si ti hi Efesa nih ṭha tein a chim. Pathian minung hna, nihin ah Khrihfabu nih biaphuan thar a hau ti lo. Biaphuan thar na ngeih lengmang siah cun inn na sak hnu ah foundation dang na thlet peng tinak si. Foundation dang kan hau ti lo. Foundation cu apostle pawl le prophet pawl nih an rak chimmi Pathian nih thaw a chuahmi uk 60 le uk ruk kan ngeihmi hi Khrihfabu hramṭhumhnak ah a fek tuk cangmi foundation a si. Hallelujah. Khrihfabu cheukhat nih cun apostle ti an i au cu. Ei Bible hngalh cio lo hi ka vun chim lai zei ti hoi lai te cun siahoi cung tum cu ai ti thiam tuk nan ka ti hoi lai Bible um ko mi chum cu maw ti thiam cu si Bible ziang Bible um mi hi nan hmuh lo apostle pawl cu Bawipa nih Khrihfabu derhnak ding caah foundation derhtu an si. Nihin ah Khrihfabu umnak hi kum thong hnih a si cang i foundation kan hau ti lo. Laimi Pathian duh le Bible hngalh lo he tluk bak te si. Poi taktak si. Biaphuan thar zong kan duh ti lo. Mang zong kan hau lo. Mang nakin biatak kan hau. Hallelujah. Nangmah nih bia phuang lengmang hlah. Biathli zong pakhat hmanh na ngei lo. Efesa ah biathli tampi um. Thessalon ah biathli tampi um. Korin ah biathli tampi um. Cu biathli cu Biakam Hlun ah Bawipa nih a rak phuan lomi, Biakam Thar ah phuanmi si. Atu i Jew le Gentile kan i fonh lainak zong hi Biakam Hlun nih an mang hmanh an rak manh bal lomi biathli a si. Amen. Cucaah nangmah sinin biathli kan hau lo. Bible ah biathli tling deng kan ngei. Hallelujah. Mang kan hau lo, langhnak kan hau lo. Bible hi Khrihfabu foundation ca a za tukmi a si. Na mang na chim ahcun ka chim ve lai. Mangtham cu zan fate pe kan manh cio ko cu. Zuri zong nih kan manh, zeipaoh nih kan manh, zum lotu zong nih kan manh. Ka paw ṭam tikah mang dang ka man, ka tak a linh tikah mang dang ka man. Ka khua si ah le mang dang ka man. Mang thatham cu pakhim le pawṭam le khulit le khuasi ah ai thleng pengmi mang cu maw upa pi pulpit cung cun na va chim lengmang hawi biatak kan chim ah. Hallelujah. Biatak bak ah hin biatak Bible ca chungah hin Khrihfabu hi ṭha tein um awk si. Bible tu hi kan pastor te le kan sia te zong a ho ho kan si ah Bible i a dot tein zoh u law thlarau na ngeih ve ko ca thlarau nan ṭanpi lai na hngalh ko lai dawkaw. Commentary tampi na ngeih lo zongah a dot dot te khin kal law Pathian bia hi Bawipa nih theih khawhnak an pek ko lai. Hallelujah. Khrihfabu foundation cu Bible kan ngeihmi hi si. Hi pin hin biathli dang kan hau ti lo. Hi hmanh i chim cawk lo si hi. Hi Bible hmanh chim cawk lo si lio caan ah tahchunhnak ah atu zarhli kan va kal atu a zarh nganak si Galati lawng kan lim cu tuak u. Galati kan lim i Efesa hmanh kan lim rih lo sakaw. Bible kan ngeihmi lak a pan bik bik hmanh kha kan va lim lo sakaw. Mati ning hin uk 60 le uk ruk hi dot khat hnu dot khat in chim lo ka thih hlan ah hnar cheu ka chim kho lai lo. Ka thih hlan bak ah lungwang hnar cheu ka chim kho lai lo. Cu tluk i chim ding a tam mi atun ka sian an herhmi cauk a tam tuk. Biakam hlun zong ah chim ding tam tuk a um. Biakam thar zongah a si nain zeizong vialte cu caan tawite chungah chim phung a si lo caah nan herh bik a si lai ti ka hei ruahmi Galati le Efesa khi pei ka hei i thim caah va si ko cu. Bible i tluk i chim cawk lo a simi hi a zei hen langhnak ka hmu e aw ka thei na ti lengmang ni hi a si ve tawn. Pathian minung hna, nangmah aw hi cu Khrihfabu caah foundation si kho ti lo. Foundation na simi cu apostle le prophet hna nih an rak phuanmi biatak hi Khrihfabu i a foundation a si. Khrihfabu hi Bible biatak cungah hram a thlai a dirmi a si. Nang le kei hi tlakrawh pang bantukin Pathian umnak caah inn a sami bantuk kan si. Hallelujah. Hallelujah. A sunglawi taktak ti. Kanmah hi dawkaw Pathian umnak temple ah Pathian nih hmanrua bantuk khin a hei kan hmuh cu. A hlan i cuarpar tan lo, hawi a bang lomi, Khrih a ngei lomi, Pathian lo i duh paoh i a vakmi kha mi vialte lak i mi thluachuak bik i kan cannak a ruang cu Jesuh Khrih chungah kan um caah a si. Jesuh Khrih chung an um ve cang maw? Jesuh Khrih chung um na duh ahcun nei tlum ti lo ti um ti lo. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh chungah vawlei cung mi vialte kan i tlum dih. Misual zong an i tlum. Ka ṭha ai timi zong an i tlum. Mirum zong an i tlum. Fihnungmi zong kan i tlum. Cathiam zong an i tlum i cathiam lo zong zong an i tlum dawkaw. Jesuh chungah um na duh ve lo maw? Jesuh chung um na duh cun phaisa zong pek a hau lo. Hallelujah. A vel thawng bak in a si. Noah le a fale lawng chungah an luh bantukin Jesuh chungah na luh ve a si siah cun Jesuh chungah ummi thluachuah vialte hi na thluachuah a cang ko lai. Hallelujah. Hallelujah. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangthat um ko seh.